yo cuatro albo, envidia de más de cuatro, vale muchas alazanas, ¿cómo no van a cuidarlo? De vez en cuando lo miran en el pueblo de Jerez, cinco hombres lo van cuidando y el hacendado son seis. Año de 1885 y contando, al rancho del Sotolar muchas gentes van llegando. Van a mirar las carreras que juegan los hacendados, la de Abrego y los de Ameca, qué chulada de caballos. El hacendado de Ameca con su imponente azabache, ya casi estaba seguro de dejarlo sin guaraches. En Abrego preparaban las apuestas pa' mañana, prestándonos la licencia, doblamos las alazanas. Más marrado, traigan peones pa' cuidarlo, me responden con su vida si algo le pasa al cuatralbo. Cerca del amanecer andaban que echaban chispas, los peones bien amarrados, sola la caballeriza. Gritos, chiflidos y madres se oyen por el corredero, el cuatralbo no llegaba y el azabache anda inquieto. Nunca llegó al corredero la hermosura de caballo, los amantes de lo ajeno ya lo tenían en sus manos. Aquí nadie se despide si no aparece el caballo, y no robarte lo tiene, ya pa' que lo andan buscando. Por eso me fui, ¿para qué no me sacaste? Y yo, no me acuerdo, juego. Ah, ¿sí? ¿Por qué? Porque... para todo San Luis, Berman City, arriba los cardos.
señor del Olmo. Vengo a verlo desde Juárez, aunque yo nací en Durango. Si recuerdan a los nevares de Santa María del Oro, donde usted mató a mi padre. Mi madre se ahogaba en llanto, yo jugaba en un granero. Apenas tenía 5 años, como un sueño lo recuerdo. Ya pagué por esa culpa, 10 años estuve preso. No me arrepiento de nada, porque no sentí ese tiempo. Desde que perdí a tu madre, son años muerto. El muchacho es como un loco, le pegó. Pues qué, un saludo aquí para la raza del Jaral. ¿No más, verdad? Sí, pues qué más. ¿Qué más? Ahorita que no echamos chiva vamos a hablar más, ahorita no podemos hablar todavía. ¿Verdad? Pues no se volteen. Salud. Saludos, pues ya de partido, si no vas a decir, es de la Madalena, yo creo, ¿no? ¿O del Jaral? De la Madalena, no, del Jaral siquiera dicen, ¿qué hubo? Pura gente ¿a dónde? Pues faja con el moro. Hola. Está bien, está bien. Se abrió. Para los de San Luis, Missouri, Chicago, Illinois, que es lo que se pierden acá estas carreronas. Yo por el rancho del Jaral. Esto, gracias. ¿Quién para? Todos parejos. Hagan sus apuestas. Pero como yo. Mis canciones perdí, te vas a quedar dormido y no despertar jamás. Y a ti te gustan tus virtudes y defectos, te lo juro, vida mía, no más los conozco yo. Pero sacan el puro comadre, oye, que vaya por ella, que más pague.
que hacerle para que... Hay que hacerle para que se mantenga este pobre, si no... Si no, ¿de dónde va a sacar dinero, hombre? Allá para todos los de Fairman City, de aquí, el Jaral. Especialmente para Jiménez, dale el charrasqueado. La gara. Que se perdió las carreras la aquí en el Jaral. Toda la bola, cabrón. Para el otro año se vengan. Pedos, mis coches, cabrón. ¿Te va a jugar ahí? ¿Usted nos dice ya qué horas? Bueno, pues aquí estamos, Cuadra La Purísima. Aquí los integrantes de Cuadra La Purísima con la Estrellita. La Estrellita de Fuente Gámez, ahí estamos. Saludos. Ahí estamos. Divertirnos. Venimos a ver unas chelitas para el calor. Aquí nomás mirando a las carreritas. No. Así es, tiene uno las puertas abiertas para otra vez, ¿verdad? ¿Para qué? ¿La salazana? Traigo 500. Ándale. Yo estoy jugando de 100, como se me acaba de hacer un ratito. Pero está tapadón, güey. Ganamos.
duele. ¿Y el árbol? Diga un recurso. Un saludo ya para todos los Ángeles, digamos. Un saludo ya para todos los de California, ya para San Luis Sur, mi amigo. ¿Qué onda, mijo? Ahí quedó. Ah, claro. Ya que pongan música. Es la feria. Está bien. Así que ahorita nos equivocamos. No, pues aquí en las carreras del Jaral. Ahí vamos ganando poquito. Ahí saludos para todos. A todo San Luis, Missouri, y a todos los que están allá. Gracias. También su boca.
¡Quítense!